Bunã seara shi ghini vã aflãm la aestã andamusi di adzã. Numa mea easti Alexandra Adam, mi hãrsescu multu cã him adzã deadun shi adzã va s-am unã muabeti cu altã Alexandra, cu Alexandra Piha. Ghini vinish, Alexandra! Bunã seara, ghini vã aflai shi haristo multu ti cãliseari. Nj-ari multu hari cã putum di u adrãm aestã andamusi, ashi cã escu multu curioasã tsi va s-zburãm. Alexandra Adam, Alexandra Piha. Alexandra Piha easti sales manager la Oxford International Education Group. Alexandra, voi prota shi prota s-acãtsãm s-zburãm niheam di parcursul a tãu tu zãnati. Shi ti aestã ahurhii di la tsi adari tini, dzã-nã niheam tsi easti Oxford International Education Group shi tsi adari tini ti elj, tsi easti atsea sales manager tu domeniul aestu di educatsii. A njia nj-ari hari multu lucrul tsi lu adar. La Oxford International Education Group avem trei sculii tu Oxford, tsi suntu ti tiniri shi iulimeanj di la 11 la 18 anj. Shi avem shi programi ma shcurti di veara, e online, di 2-3 stãmãnj, tsi andreg cilimeanjlji ti liceu, ti ghimnaziu, ti universitati, i ti teme, atseali ca medicinã, teatru, business, tsi teme caftã elj. Avem shi nãscãnti universitãts tu Oxford International. Ama tsi adar mini, mini hiu Regional Sales Manager pi Europa shi Turchia, ti aesti sculii ti cilimeanjlji ma njits, di la 11 la 18 anj. Shi mini caftu atselj cilimeanj tsi suntu mintimenj shi vor s-yinã s-adarã sculia cu noi, ama shi atselj cilimeanj tsi suntu uidisits di sculiili a noastri. Shi voi s-lji aflu tu vãsilii di tutã Europa shi Turchia, easti multu mushat cãtse neg cãljurli pi cafi vãsilii tu Balcani, tu nordul Europei, shi aclo mi adun cu tiniri shi cu pãrintsã tsi au yisi multu mushati. Ma, Alexandra, cum ducheshti tini cã easti uidisit un njic, un cilimean? Tsi caftsã, la tsi mutreshti, di shtii cã easti uidisit ti tsi cãftats voi? Noi avem trei sculii shi eali suntu multu ahoryea unã di alantã. Mini azburãscu cu elj shi lipseashti s-videm ma suntu uidisits, poati ti atsea sculii Oxford International College, tsi easti prota sculii tu tutã Anglia, numirlu 1 tu clasament. Atsea easti unã sculii ti cilimeanj tsi acãtsarã calea aestã cãtã Oxford, Cambridge, nai ma buni universitãts, nu mash di Anglia, ama shi di America, MIT. Ama easti shi unã altã sculii, Dover Brooks Oxford, tuti cilimeanj mintimenj, ama atselj cilimeanj tsi vor s-adarã shi alti lucri, easti anvitsarea, easti atsea cãftari ti universitãtsli nai ma buni, ama easti shi aestã mirachi tsi u au cãtã artã, sport, easti shi a treia sculii tsi u avem, Oxford Sixth Form College, atsea tsi easti ti cilimeanjlji tsi nu suntu ndzeanã tu clasament, ama vor s-aibã dascalj tsi mutrescu ti elj individual, s-agiungã aclo iu vor, s-agiungã aclo iu aniseadzã, ama cafi tinir ari calea lui shi lipseashti aestã s-u aflãm cãndu zburãm cu elj. Elj lipseashti s-zburascã cu noi multu agonja, cãndu suntu njits. Shi s-veadã prota s-yinã, poati 2-3 stãmãnj, s-veadã ma Anglia easti ti elj. Ma unã sculii tsi easti multu ndzeanã tu clasament easti di elj, poati s-nu hibã. Ama aestã easti mushuteatsa, cãtse Avem dascali ti cafi un cilimean, ti cafi un tinir. Easti unã apofasi, tora cã dzãtseai, mi minduiam, easti unã apofasi tsi angreacã multu, la 11 di anj, 12 di anj, s-ti mindueshti la tsi universitati vrei s-ti duts shi s-shtii ahãt ghini tsi vrei tini s-anvets, cã vrei matematicã, cã vrei artã, cã vrei muzicã, cã vrei altu tsiva. Shi easti multu zori, pistipsescu, ti atselj njits shi e ghini cã putets niheam s-lji agiutats. Tini nji dzãseshi shi nji pari cã adrats ca unã turlii di diagnostic, s-dzãc, ca atumtsea cãndu ti duts la yeatru s-veadã tsi lãngoari ai, cilimeanjlji yin la voi, nu ca s-videts tsi lãngoari au elj, tsi ca s-videts tsi doarã au elj shi ti tsi suntu elj uidisits. Shi diagnosticlu aestu cum lu adari? Easti muabeti? Zburãshti cu atsel njiclu, cu ficiuriclu sau cum lu adrats? Prota easti muabeti. Easti muabeti shi cu njiclu, easti muabeti shi cu pãrintsãlj a lui, s-videm tutã fumealja cum vor s-adarã, cãtse ma s-lu pitreacã aoa tu Anglia, elj suntu internatsionali, elj di tu alti vãsilii. Ma s-yinã aoa tu Anglia, tu sculiili a noastri, va s-aibã ca nãscãntsã pãrintsã dascalji tsi avem, cãtse elj sh-bãneadzã aoa la sculia noastrã. Di tahina pãnã noaptea shi tut ashi, elj shed cu noi shi easti multu ghini s-videm ma suntu etimi s-yinã shi s-adarã aestu lucru. Di-apoaia mutrim la tsi adarã elj tu sculia lor, dit vãsilia lor. Tu Arbinushii, tu Romãnia, tu Lituania, iu suntu elj. Lipseashti s-mutrim, s-videm tsi adrarã pãn tora shi s-videm tsi lã ari hari. Easti un cilimean tsi va ma multu matematica, easti un cilimean tsi va ma multu sport. Shi tut ashi, di-apoaia lipseashti s-mutrim shi la dascali, s-zburãm niheam cu dascalji tsi lj-au elj tu sculii, cãtse pãrintsãlj shtiu ficiuriclu, ama lipseashti s-videm shi dascalji tsi dzãc. Shi totna easti, tora, aesti muabets putem s-li avem shi online. Ama multu ghini easti cãndu putem s-nidzem aclo, tu vãsilia lor shi s-avem aesti muabets la atseali, la pãnãyiri educatsional, cum lji spunem noi. Iu easti multu ghini cãtse elj pot s-yinã shi s-veadã ma multi sculii, shi atseali di la Oxford shi atseali di tu alti vãsilii. Ashi cã easti unã cali lungã, lipseashti s-yinã cu vãrã 2-3 anj ninti di s-lja aestã apofasi. Shi s-ahurheascã, niheam cãti niheam. Avui unã featã tsi vini prota tu un program shcurtu, dauã stãmãnj, s-anveatsã niheam engleza. Di-apoaia, anlu, veara alantã, vini shi adrã niheam ma intensiv, anvitsã niheam ti business, cum s-adarã business shi easti multu, ashi cum dzãc englezii, hands-on experience la noi. Niheam s-adarã shi un test, s-veadã ma suntu buni pi aestã. Shi di-apoaia, alantã, atsea dit soni vearã, vini shi avu dauã stãmãnj unã experientsã idyea ca un student Oxford University, vini shi adrã management shi marketing shi di-apoaia lo aestã apofasi, mini tsi voi s-adar la universitate, management sau marketing. Ama fu unã cali lungã, di 4 anj dininti, zburãm shi vini cathi vearã shi ashi. Easti mushat. Easti mushat s-vedz cum creashti, cum s-lja apofasea aestã, cum creashti mirachea ti vãrã domeniu, ti vãrã cali. Tora, eu ma am unã ntribari ti pãnãyirlu aestu educatsional di cafi crat, ma prota vream s-dzãc cã shi mutritorlji cari s-aibã ntribãri ti Alexandra Piha, ti tsi mutreashti, tsi adarã ea, i cum easti bana, iu bãneadzã ea Londra, i ti proiectili a ljei educatsionali, putets s-alãsats ntribãrli tu comentarii shi noi, tu soni va s-videm tsi ntribãri putem s-bãgãm agonja, cara s-avem oarã. Tora, dzãseshi cã ti duts tu cafi crat iu s-adarã vãrã pãnãyir educatsional, ca s-zburãshti cu atselj njitsi, cu ficiuritslji shi cu pãrintsãlj. Pri iu earai? Nji dzãseshi cã earai tu tutã Europa. Iu tsã avu hari? E, easti multu zori s-dzãc mash un crat, un loc tsi nj-avu hari. Ama earam tu tut Balcanlu, tu Turchia, Polonia, Cehia, Slovacia, Lituania, Letonia, Estonia. Tu Balcani am unã ducheari ahoryea, cãtse di aoa yin, mini hiu armãnã shi pãn tu soni pãpãnjlji a noshtri s-amintarã tu Epirus, tora easti Gãrtsia, tu Machidunia di Nord shi ashi. Duchii tsiva multu ahoryea cãndu neshu Arbinushii un an. Earam Tirana cu pãnãyirlu educatsional, ama noi avem sots arbineshi, tsi andreg organizarea aestã di pãnãyir. Shi mini totna cãndu mi ntreabã vãrã, pri iu neg, tuti aesti craturi, pri iu neg, cari s-mi ntreabã di iu hii, mini nu dzãc mash cã mi amintai tu Romãnia, cãtse voi s-dzãc cã hiu armãnã shi cã pãpãnjlji vinirã dit Gãrtsii shi di Machidonia di Nord shi aestã dzãc, lji dzãc shi ndauã zboarã ti armãnj, s-shtibã tsi suntu armãnjlji shi elj s-hãrsescu multu s-veadã cã ari shi alti milets tu Europa, tsi elj poati nu shtea di eali. E, shi lji dzãsh ndauã zboarã, cum dzãc totna, cã mini hiu armãnã shi cã hiu aoa tu Arbinushii, multu aproapi shi di Moscopole, tsi easti di mari simasii ti armãnj. Cãndu u avdzã, dzãsi, pãi, noi avem dauã dzãli dupã pãnãyir, ma s-pots shi tini s-vrei s-shedz aesti dauã dzãli, noi va ti dutsem Moscopole, cãtse dzãseshi cã nu earai canãoarã shi easti multu di simasii ti tini. Vrei s-yinj? Dzãsh, e, voi. Shi deci fu shcurtu, fu dauã dzãli, ama mi hãrsii multu. Shi neasim aclo, nã adunãm shi cu atsel tsi easti tourism manager tu Moscopole, tsi easti armãn. Mini nu-l shteam, ma easti sots di-a nostru, shtea cusurinjli a mea, Daniela, Florentina, shtea. Ei, shi shidzum aclo, nveasta lui avea cheaia di la bisearicã, di la bisearitsli di Moscopole shi earam multu, multu hãrioasã ti tut tsi vidzui aclo. Intrãm tu bisearicã, preftul nu eara aclo, aproapi zburãm shi cu el, ama nu eara aclo dzua atsea. Ama fu unã experientsã ashitsi, fu multu aproapi di inima mea. Mini dzãc cã aesti lucri, lucrul cu bana, cu aclo iu bãnedz, tuti, ma s-ai vreari ti vãrã lucru, cum am mini vreari ti armãnami shi ti identitatea mea, s-andreg lucrili ashi di unã turlii, tsi cãtã vrearea ta. Cãndu cafts tsiva sau ai sinfer ti tsiva, vrei s-dzãts cã s-aflã lumea cari s-tsã da apandisea tsi u cafts sau afli shi altsã cari au sinfer ca tini, cari au mirachi ti idyiul lucru, vahi. Shi ti andamusea aestã avem unã ntribari di la un mutritor pi Facebook, desi aflash shi armãnj pi iu alãgash ti Oxford. E, aflai. Shi va vã dzãc un pirmith multu mushat. Fu un, tut ashi, ti ciudii. Earam Oxford, Doverbrook, sculia atsea ti cilimeanj mintimenj, ama tsi vor s-adarã shi multi alti lucri, artã shi sporturi shi fu un andamusi cu un student ambassador, un dit tinirlji tsi zburãscu cu altsã tiniri tsi vor s-yinã la Oxford la Dover Brooks. Shi eara unã andamusi iu aestu ficior armãn, nu shteam, ama aflai dzua atsea. Dzãsi cã el zbura cu unã featã, lji spunea cum adarã el la sculii, tsi lj-ari hari, lj-avea multu hari tut tsi s-adra aclo, 16 anj ari. Shi dapoaia lipsea s-ashtiptãm noi niheam s-yinã vãrã. Shi ashi dit zbor tu zbor, mini iara dzãsh cã hiu armãnã, cu cari zburãscu, lipseashti s-aflã cã hiu armãnã. Shi dzãsi, pãi cum, cã shi mini hiu armãn, mini, nj-ded seama dupã numa lui. Shi mini hiu armãn, armãn di Custantsa. Mea, cara acãtsam s-zburãm niheam armãneashti, el nu shtia multi zboarã, ama dzãsh, anveatsã tuti zboarãli, shtia shi mash niheam tsi adari, ghini. Ama el s-hãrsi ahãt multu, cãndu fudzi di aclo, dzãsi, tora va u asun pi maia, s-lji dzãc cã mini zburãi armãneashti la Dover Brooks, la Oxford, cu un di atselj tsi suntu la sculia mea. E, shi fu multu harauã, shtii, mini, shtii el. Ma eara tut ashi, shi tu Arbinushii aflai, shi tu Romãnia, cãndu earam pãnã ieri, shi zburãi cu ficiurits, cu pãrintsãlj a lor tsi vreau s-yinã aoa shi s-aplicã la noi, la Oxford. Shi totna easti shi unã harauã mari, cãtse armãnj suntu iutsido. Shi aoa, nu mash Oxford, la sculii, mini neg la unã bisearicã gãrtseascã tu Londra, iu bãnedz. Shi aflai doi armãnj, un s-adrã preftu chiar anlu aestu tsi tricu. Shi fu ashi di ciudii, cum s-dzãc, cã nu ari cu cari s-zburascã armãneashti. Ama tora, ma nã aflãm doi armãnj, va s-zburãm armãneashti. Cãntãtorlu di la bisearica iu neg shi ari maia armãnã shi dzãsi cã easti di Vlasti. Nu shtii s-zburascã, ama sh-cunoashti identitatea, dzãsi cã easti armãn shi nu shtii multi zboarã, ama sh-adusi aminti un zbor, dzãsi, e, shtiu cã dzãtsea maia cã avem soi Vlasti. Aestu zbor soi lu tsãnu minti shi aestã nji pari un lucru multu mushat. Cum easti vrearea aestã cu armãnj shi cu soia. Shi nica un zbor sh-adusi aminti altã dzuã, ghini. Cãndu dzãsh mini ghini, dzãsi, ei, ashi spunea, ghini, ghini, maia mea. E multu mushat cãndu tsã aduts aminti vãrã zbor, vãrã lucru, tsiva concret. Aestã easti multu mushat shi vidzui di cãti ori avem zburãtã shi noi dauli cã ai cunuscutã multã lumi shi cã cafi un yini cu pirmithlu a lui shi cu calea lui shi cã e multu mushat cãndu eshti tu un loc cu ahãntã lumi cari yini cafi un di tu altã vãsilii, di tu altu cãsãbã shi zburãshti cu altsã shi di multi ori afli cã avets multi lucri tu comun, s-dzãtsem, anamisa di voi, alti ori vedz cã nu minduits idyea, ma easti ghini cã putets s-anvitsats un di la alantu. Aestã easti multu mushat tu tuts cãsãbadz atselj niheam internatsionali. Tora, eu vream s-ti ntreb, cum pistipseshti tini cã easti educatsia dit Romãnia shi educatsia dit UK, maxus educatsia atsea tsi zburãts voi di sculiili cu cari lucrats. Cari easti diafuraua? Tsi perspectivã, tsi mutritã easti nu ashi cum u shtim noi di aua, tini cunoshti educatsia dit Romãnia, cã u anvitsash, ama ai adratã shi un master tu UK, shi tora cum lucredz tu tsi mutreashti la educatsii, dzãts cã va shtii tsi adarã elj vahi ma ghini, tsi putem s-lom shi noi ca urnechi, shi desi avets shi burse, avets shi, dzãtsem, pãradz dats ti atselj ficiurits tsi nu pot s-shi pãlteascã sculia, desi putets s-lji agiutats. E, mini adrai facultatea tu Romãnia, adrai drept, law, la Universitatea Bucureshti shi business la ASE. Li adrai deadun, li acãtsai deadun, li bitisii deadun. Ama, cãndu vinj aoa tu Anglia, adrai un master la King's College London, pi International Management. Shi protlu lucru tsi-l vidzui diafura di tsi easti tu Romãnia, dascalii zburãscu altã turlii cu noi, cu studentsãlj. Easti un sistem tsi agiutã tinirlji s-mindueascã elj, independent, elj singuri s-aibã ntribãri, nu s-anveatsã cãtse lipseashti s-anvets, nu lipseashti. Lipseashti s-ai mirachi, s-aibã hari tsi nvets shi ashi nvets fãrã s-shtii. Nu easti ashi un copus multu mari. Aestu armãn ficior di la Dover Brooks Oxford ãnj spunea shi el cã el nu vidzu canãoarã unã temã cum easti economia s-hibã ahãntu, s-ducã el dupã tsi bitiseashti cu dascalu la sculii tahina, s-dutsi acasã shi va s-aflã ma multi, cãtse dascalu ari ahãtã mirachi shi ahãtã vreari ti tsi li dzãtsi shi cum zburashti cu elj, cã el va s-aflã shi ma multi shi easti, acatsã atsea vreari. Aestã acãtsai shi mini shi vidzui cum easti. Noi prota ghivãseam nãscãnti cãrtsã, tsi nu li vidzum canãoarã pi unã temã. Shi di-apoaia yineam la sculii, zburam cu dascalu, bãgam ntribãri, aveam aestu, aoa tu Anglia easti multu dezvoltat aestu debate, shi di muabeti, zburam, bãgam ntribãri shi di-apoaia nã dzãtsea dascalu tsi vrea s-dzãcã ti atsea temã. Ama prota minduiam noi shi ashi anvitsam ma ghini shi ma agonja. Ashi duchii shi mini shi tora ti sculiili a noastri tut ashi. Cilmeanjlji cãndu yin aoa, elj lipseashti s-da nãscãnti teste. Englezã, lipseashti s-shtibã matematicã, totna, shi ma s-hibã atsea sculii tsi easti prota, atsea ari shi teste ti temele tsi elj vor s-li anveatsã la sculia noastrã, va s-hibã ma multi teste. Vãrãoarã avem shi aesti teste di logicã, non-verbal reasoning. Cãtse vrem s-videm cum suntu cilimeanjlji. Ma s-hibã ndzeanã tu clasament cu aesti teste, atumtsea pot s-aplicã shi ti pãradz ti sculii, ca s-li hibã ma lishor s-pãlteascã tsi au di pãltit. Shi adrãm giumitati di pãradz, pãnã ti giumitati, ashi, easti tsi li dãm noi. Shi easti multu ghini s-vedz cã ficiori shi feati tiniri, buni shi mintimenj shi cu multã mirachi ti anvitsari, pot s-yinã shi s-aibã aesti ushi dishcljisi. Mini ashi ved, cãndu yinj tu un crat ca Anglia, pots s-adari tsi vrei tini, tsi aiseshti tini. Di multi ori pãrintsãlj mi ntreabã pi mini, dupã tsi zburãm cu tuts, shi cu tinirlji shi cu pãrintsãlj, pãrintsãlj suntu niheamã ashi, va s-adar ashi un, va s-adar la sculii nãscãnti teme multu moderne. Nu shtiu ma s-hibã ghini ti lucrul a lui, tsi va s-aibã di bana lui. Tora va s-dau un, easti animation. Animation nu easti tsiva clasic, ca atumtsea cãndu hii medic, inginer, nu easti ahãt di shtiut. Shi elj adunã gaile. Adunã gaile, cã tsi va s-adarã ficiorlu, tsi va s-adarã feata, cum, ok, va s-adarã la sculia aestã, ma dapoaia cum va s-aibã pãradz, cum va s-aibã un lucru. Aestã easti, tu un crat ca Anglia, ai aesti cãljuri dishcljisi shi ushi dishcljisi shi suntu atselj shi dascalji shi atselj tsi va s-hibã dapoaia la universitati, va s-aibã angãtan cã tsi adarã tinirlji, s-hibã atsel idyea cu tsi va s-adarã la lucrul a lor. Shi multsã, shtii, dascalji a mei tsi avui, eara di la companii, business-uri, shi tsã dishcljidea aesti ushi, ma ti videa cã hii un tinir bun, tsi easti uidisit ti lucrul tsi lu au elj, s-lu da ti atselj tsi bitisescu universitatea, puteai s-ai shi un employment offer, unã ofertã di la elj. Ta s-ti acats deja s-lucredz, ta s-nu ashtepts pãnã s-bitiseshti sculia, ta s-acats universitatea, ta s-acats deja s-vedz cum easti anda lucredz dealihea. Tora, tini shtii cum easti anda lucredz dealihea, cã adari aestã di multu chiro shi mai ales, maxus nj-aveai dzãsã tini cã avush unã oarã unã experientsã, tsi a njia nji pari ashi ti ciudii, cã tu 10 dzãli azbuirash, loash avionlu di 9 ori shi vidzush shasi craturi. Ashi easti. Aestu lucru, a njia nji pari ahãt ti ciudii, vream s-ti ntreb, aestã easti parti dit lucrul a tãu, dit zãnatea ta, cum tsã si pari atsea? Tsã ari hari, nu tsã ari hari, tsã si pari zori, eshti cãpãitã, nu eshti cãpãitã? Shi cum easti anlu aestu? Cã anlu aestu nu para s-putu, nu para adrash ahãti taxidipseri. E, cãndu nu easti unã pandemie, shi mini neg di vãsilii tu vãsilii, tuti cãljurli shi nj-ari hari cãtse suntu shi cãpãitã vãrãoarã, cum avui atumtsea 10 dzãli, nau zboruri shi shasi craturi. Ama tu cafi loc iu neg, ved shi anvets multi lucri, ved oaminjlji, ved cultura lor. Nj-aduc aminti cã earam tu unã vãsilii iu poati canãoarã nu va s-nidzeam ashi, nu minduii canãoarã. Georgia. Ma s-nu eara lucrul, nu shtiu ma s-earam aclo shi avui ashi un, di Georgia nãsh Vãrgãrii, di Vãrgãrii Turchia, di Turchia Romãnia, di aclo tu Austria shi ashi. E, Georgia fu ashi un vãsilii tsi iu vidzui traditsia, iu vidzui tsi adarã elj, tsi au elj ma mushat. Earam la nãscãnti mãnãstiri di eta a shasea shi aclo vidzui shi unã numtã traditsionalã di-a lor. Aeshti tsi avem sots, mini nu neg ashi mash mini tu vãsilii shi s-caftu studentsã, aesti, ma s-avem pãniri, ma s-avem un eventu ma njic, suntu oaminj di aclo, di loclu atsel, tsi au angãtan s-nã ducã, s-nã aratã cum easti mãcarea, s-videm cum easti, tsi muzicã au elj tu cratlu atsel, tsi au elj ma bun shi easti multu mushat. Ma s-am vãrãoarã mash unã sãhati elefterã dupã eventu, ninti di eventu, neg shi adar unã priimnari cu un ghid, easti pi anglicheashti free walking tour. Cãtse voi s-ved cum easti loclu shi s-aflu shi niheam shi isturia a loclui, cafi crat ari milets ahoryea, shi shtiu cum easti ti mini, ca armãnã, voi s-nji cunoscu identitatea, ma easti multu ghini s-vedz shi tsi easti di anvãrliga. Shi aestã nj-ari hari multu. Tora tu pandemie, adrãm multi eventuri online. Ama iu s-poati shi cãndu s-poati, cu atseali safety measures, tuti aesti, earam anlu aestu mash tu Romãnia, tu Vãrgãrii shi tu Arbinushii. Ama multu shcurtu shi dapoaia shidzui tu carantinã, cum s-adarã. Shi tora pãrintsãlj shi cilimeanjlji s-minduescu la yinitorlu a lor shi nu s-aspar ti pandemie, cãtse shtiu cã aestã va s-treacã, ama educatsia lipseashti s-neagã ninti. Shi nica avem cilimeanj shi fumelj tsi vor s-yinã shi easti multu mushat s-vedz cã nu s-aspar shi suntu ashi, loarã apofasea s-neagã tut ninti. E multu ghini cã tora tini apãndãsishi shi la unã ntribari dit comentarii di la Flori Costea, cã dzãtsi, easti zori i nu easti zori s-afli cilimeanj tu pandemie shi pari cã nu s-aspãrearã shi cã nica vor s-ducã s-veadã iu easti cama ghini ta s-shi aflã calea, ta s-adarã tsi zãmani vor elj shi tsi lã ari hari. Aestã e ghini. Ashi easti, ashi easti shi aestã easti shi un turlii niheam, lipseashti s-shtibã cã mutritorlji a noshtri, pistipsescu, poati suntu di Balcani nai ma multsã, shtiu cum easti sculia online tu vãsiliili aesti dit Balcani, shtiu cum easti la noi, tu Londra, shi easti tu Oxford International shi tu sculiili a noastri. Tsi adrãm noi easti shi online di unã calitati ma bunã shi aestã nu u dzãc mini, u dzãc cilimeanjlji shi pãrintsãlj a lor. Eara tora tu martsu, cãndu vini pandemia, eara multsã di la sculii ningã Oxford, la alti sculii, nu la a noastrã, ama noi adrãm ashi un program, lu alãxim online ahãt di ghini, cã atselj di la alanti sculii mutarã, vinirã la Dover Brooks, cãtse avdzãrã cã easti ma bun program online. Shtiu, poati s-hibã multsã pãrintsã shi cilimeanj aspãreats. Online poati s-hibã ma shcurtu, ma nu anveatsã ashi cum lipseashti. E, noi avem aestu program tsi nica easti aclo tu dzeanã shi pistipsescu cã ti atsea pãrintsãlj shi tinirlji ved aestã, cã easti diafura ti tsi s-adarã la elj tu crat shi tsi s-adarã la noi. Tora him online stãmãnjli aesti, cãtse him tu lockdown, ama lipseashti s-tritsem iara pi sculii standard. Sculii clasicã. Alexandra, zburai di-aneavra di cãsãbã, cãndu vedz un cãsãbã nãu, iu nu mata earai pãn tora, cã tsã ari hari s-adari unã priimnari cu un ghid, cu cariva tsi bãneadzã aclo shi poati s-dzãcã niheamã ma multu di cãsãbã, di cultura atsea. Shi vream s-ti ntreb tsiva di cãsãbãlu tsi lu alipseshi tini s-bãnedz aclo, Londra, cã nji pari cã ari situatsii anda agiundzi tu un cãsãbã, nu easti cãsãbãlu a tãu, nu ti amintash aclo, nu ai bãnat aclo, ma s-adarã unã ligãturã cu loclu atsel shi ducheshti cã ti uidiseshti cu loclu, loclu s-uidiseashti cu tini shi tini nji dzãseshi unãoarã cã Londra ti tini eara yislu, cã aclo vreai s-agiundzi. Cari easti ligãtura ta cu Londra? Mini avui nãscãnti, loai calea cãndu earam studentã, loai calea America cu Work and Travel, dapoaia nesh Canada cu un curs di International Business English shi vidzui cã vream s-bãnedz tu unã vãsilii ma aproapea di casã, ama tsi sh-adutsea shi cu Canada, iu nj-avu hari, shi loai apofasea aestã s-adar masterul la King's College London. Cãndu vinii aoa di prota stãmãnã, mi duchii acasã. Comunitatea, oaminjlji suntu multu dischishi, ashi duchii mini, ama shi locurli shi arhitectura. A njia nj-ari hari shi di prota dzãsh cã aoa va s-armãn. Dapoaia nesh, dupã tsi bitisii masterlu, vinii Romãnia, dzãsh cã va shed dauã, trei stãmãnj, ama aflai un lucru tut tu educatsii, tsi nj-avu hari. Shi shidzui aclo, earam Summer Programs Manager pi Romãnia, tut ashi tu consultantsã educatsionalã. Shi shidzui aclo vãrã 4 anj, shi dapoaia cãndu amintã Brexitul, dzãsh, tora easti, tora lipseashti s-mi tornu Londra, cã tsi aestu eara yislu a meu di totna. Aoa aveam sots shi nj-adrai shi ma multsã. Cãndu vinj nãpoi, tora shed cu cusurinjlji a mei, tut armãnj, tut al Piha, Dani shi Costi. Shi easti mushat cã avem unã casã armãneascã aoa tu Londra, adrãm piperchi, adrãm piti. Easti mushat, ama shi sotslji tsi am ti tuti vãsiliili, nj-ari hari multu cum zburãm un cu alantu, cum, tora, ma dzãsh cã tu 2017 ninti, s-yin aoa, aoa vinii nãpoi tu 2018. Ninti s-yin tu 2017, avui shi un, dauã, trei dzãli ashi di pirmith tu Gãrtsii, tu horli armãneshti. Shi mi duchii multu vreari ti armãnami shi cãndu vinj aoa nãpoi, dzãsh, lipseashti s-aflu shi armãnj aoa UK. Shi dzãsh mini s-adar un grup, unã frãndzã di Facebook, armãnj tu UK. Shi adrai, s-aflai armãnj dit Arbinushii, armãnj dit Machidunia di Nord, dit Gãrtsii, dit Romãnia, di iutsido shi suntu, pistipsescu, vãrã 50, 100 di armãnj. Lipseashti s-adrãm shi nãscãnti andamusi, pãn tora zburãm ashi niheam pi frãndza atsea di Facebook. Shi adar shi alti lucri. Mini hiu shi tu comitetlu di tiniri ortodoxi din UK, din Anglia, shi aclo suntu di tuti vãsiliili, di la Sãrbii, Rusia, shi di aoa di Anglia, shi din Ghana, shi di iutsido. Shi suntu tiniri di 20, 30 di anj, ashi. Acãtsai shi cu muzica, hiu tu un grup muzical, tu un cor. Shi nj-ari hari multu, aestã muzica fu totna unã di, ashi, avea mirachi ti ea. Nu easti itsi turlii, shtiu cã easti muzicã bizantinã, ama tsi ari ahoryea, tsi tsã ari hari la aestã muzicã bizantinã, tsi nu easti la alanti? Cãtse ai ahãntã mirachi ti muzica bizantinã, maxus? E, acãtsai shi anvitsai niheam shi muzicã bizantinã shi easti altã turlii. Mini adrai viulii cãndu earam njicã shi niheam di atsea muzicã tsi u cãntam niheam la viulii shi adutsi cu aestã muzicã bizantinã shi easti niheam ma spiritualã shi adrai shi pian cãndu earam njicã, ama muzica bizantinã easti altã turlii shi tu ashi unã banã cu multu stres, multi cãljuri tsi li adar, aestã muzicã nj-adutsi ashi atsea, cum dzãc gretslji shi pistipsescu cã shi armãnj, irini. pace tu romãnã. Easti multu mushatã. Tinirlji di aua au shi multi initsiativi, neasim pri imnãri, cãtse lipseashti s-vedz shi aestu crat cum easti, neasim pri imnãri di Folkestone, Cambridge, Oxford, lipsea cã avem sculiili a noastri shi totna him aclo. Vidzui Bath, nu shtiu, Irlanda, lipseashti s-neg Scotsia. Adrãm multi cu tinirlji shi adrãm shi festival, iu adrãm ashi unã muabeti mushatã tu Cirishar, shi cafi un dit noi avum shi un talent show. Minduiam cã easti filmit, cãtse easti multu mushat shi mutritorlji a noshtri s-shtibã cã s-cãntã armãneashti shi la Londra shi Anglia. La atsel festival, la talent show, dzãsirã cã lipseashti s-cãntãm cafi un tsi vrem, i s-adrãm tsi nã ari hari. Shi eara chiar dupu, eara dupu Pashti, shi s-cãntu niheam Hristolu a njia pi armãneashti. Shi nu puteam s-cãntu ashi, elj fãrã s-shtibã tsi limbã easti. Lã dzãsh, nu s-cãnti zboarã ti limba armãneascã, tsi easti, di iu yin armãnjlji, mash ndauã zboarã. Eara tu gruplu atsel shi di Gãrtsii, shi di America, shi di Australia, tuts tinirlji, cã s-adrã online shi vinirã di iutsido. Shi duchirã cã easti altã limbã. Tsi s-dzãtsea, avdzãi shi niheam niscãnti zboarã gãrtseshti, avdzãi shi niheam zboarã latineshti. E, shi fu ashi mushat. Iutsido iu neg, nj-ari hari multu s-cunoscu altsã oaminj shi alti culturi, ama totna voi s-shtibã shi atselj alantsã tsi identitati am shi s-zburãscu limba shi s-dzãc cã easti muzicã. Shi ti muzica bizantinã, mini dzãc cã easti multu aproapea di muzica polifonicã armãneascã. Pistipsescu cã easti shi un tsiva tu sãndzili a meu, cã nj-ari hari, shi nj-aduc aminti cãndu cãnta shi afendi, cãndu earam njicã shi cãndu nidzeam la numtsã armãneshti, pãpãnjlji shi ashi, furã lucri mshati. Shi tot lucru shi cã, practic, tini ti un talent show alipseshi limba armãneascã. Vream s-ti ntreb cari easti zborlu tsi nai ma multu tsã ari hari pi armãneashti. Desi ai vãr zbor tsi tsã ari hari? E, suntu ma multi. Am mirachi. Nj-ari hari multu. Lipseashti tu banã s-avem mirachi ti tsi adrãm. Iar ama shi poati shi un alt zbor tsi nj-ari hari easti zborlu vreari. Shi e, fu multu mshat cãndu avdzãi aesti zboarã, shtii, atselj tsi bãneadzã Aminciu, cãndu earam tu horli armãneshti shi nj-avu hari multu cãndu earam aclo, zburãi cu elj shi zburam idyea cum zburam shi cu maia shi cu paplu, earam Ianina, earam Veria, mi adunai aclo cu, tora cu atselj tsi suntu sotslji a noshtri di la sutsata di Veria, earam Avdela, Conitsa, Zagori, tsi pistipsescu cã easti atsel nai ma mshat loc di tutã dunjaua. Shi aclo cunuscui shi cãnticlu armãnescu, ashi cum easti el, di la pãpãnjlji a noshtri. Cãnticlu armãnescu cãntat di Maneca, cu Dimitris Paraschos shi cu tuts atselj cãntãtori tsi suntu atselj tsi nica adarã muzica armãneascã s-hibã nu mash tsiva shi di cãndu eara pãpãnjlji a noshtri, shi s-hibã shi tu yinitorlu a nostru. Shi ma mi ntrebi di zboarã, va tsã dzãc shi un cãntic, tsi nj-ari hari multu, tsi lu avdzãi cãntat di Iorgu al Maneca, Olei Mundi, Olãi munti shi olea dzeana, pleacã-mi tini ca niheamã. Aestã, multu mushat. Cãtse, easti mushat cãtse ari aestã nostalgie. Apleacã-nj tini ca niheamã, fã-nj ti padi, fã-nj ti loclu, ta s-nj ved vatra cu foclu, s-nj ved casa ali dadi, ti mini, strãpãpãnjlji s-nãscurã, s-amintarã Sãrunã shi Seres tu Gãrtsii, dapoaia pãpãnjlji tu Machidunia di Nord. Ama cum agiumshu aclo prota tu 2017, atumtsea mi duchii cã hiu acasã tu locurli atseali shi lipseashti s-dutsem aestã muzicã shi aesti zboarã ma largu. Alexandra, nji pari ahãt limpid cãtse alipseshi zboarãli mirachi shi vreari, mea cã zburãm di ma multu di 40 di minuti shi ved cã ai ahãntã mirachi shi ahãntã vreari ti ahãt multi lucri. Ai mirachi ti educatsii, cã ti aestã lucredz tu aestu domeniu, tu aestã temã. Ai mirachi ti priimnãri, cã ti aestã vidzushi, na, ahãt multu dit Europa, dit Balcan. Shi ai mirachi shi ti tut tsi tsãni di culturã, mea cã vrei s-vedz cum suntu alti culturi, vrei s-u cunoshti ma ghini shi a ta, mirachi ti muzicã. Shi ti mini fu ti mirachi, cã putui s-ascultu tuti pirmitusirli aesti a tali di cãti lucri mshati ai adratã shi cãti lucri nica va s-adari tut ashi. Shi nj-ari multu hari cã easti unã urnechi cã putem s-adrãm ma multi di tsi pistipsim, cã ti vãrãoarã him, dzãtsem cã him cãpãits shi cã nu ma putem, ma mea cã dupu lucru pots s-ma adari cãti tsiva, cãti niheam. S-ma adari unã muabeti, s-ma adari unã priimnari, vãrã voltã pripadi, cu vãrã ghid, vãrã tsi s-hibã, cãndu s-nu hibã pandemie, clar. Chirolu a nostru ti aestã muabeti treatsi, ama vream s-dzãc nica nãoarã haristo cã vrush s-yinj tora seara s-nã zburãshti di tuti lucrili aesti mshati pi cari li adrash. Haristo shi a mutritorlor a noshtri, cã shidzurã shi vinirã cu noi tu aestã muabeti. Shi vream s-vã spun cã shi stãmãna cari yini, gioia, va s-hibã iara altã muabeti, ashi cã vã grim, vã cãlisim s-mutrits shi stãmãna cari yini, cã acã easti aestu chiro cama greu, acã him alargu un di alantu, mea cã putem s-adrãm ca unã turlii tut di apunti, di isnafi, di comunicari, shi cu aesti metodi cama noi, cama moderni. Haristo multu shi s-nã avdzãm cu ghini. Haristo multu shi a njia nj-avu hari shi haristo ti cãliseari.